Oke Mas Bro, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Balik lagi di channel Fendi Fishing Adventure ya Mas Bro. Oke Mas Bro, kali ini saya mau mancing lagi Mas Bro. Mau casting, udah lama kalau nggak casting ya Mas Bro. Untuk set peralatan ini Mas Bro, saya pakai DC. Untuk spotnya seperti di belakang saya ini, saya mau coba-coba casting ampala. Nanti kalau nggak ada sambar-sambaran atau nggak ada respon, nanti pindah ke gabus. Oke Mas Bro ya, simak terus videonya, semoga terhibur. Mantap. Alhamdulillah. Oke, udah lepas. Aduh. Oke, strike pertama Mas Bro. Dari tadi nggak dapat. Alhamdulillah strike pertama nih ya. Mantap, lanjut terus.
Oh, malah hujan mas bro, mas bro. Oke mas, wow, strike, oh, Papuan, Papuan mas, uh, Mas Hendri, Papuan, mas, waduh mas, Papuan mas, uh, aduh, uh, mantap mas bro, wow, gila, super, uh, mantap mas bro, wih, Jan, mantap, uh, gemeteran mas bro, asli gemeter, strike kedua ini, oh, sampala super mas bro, babon gila ukurannya, wih, Jan, mantapnya, gila, tinggi banget mas bro, tinggi, tempatnya tinggi, lihat tuh. Takut lepas tadi mas bro, luar biasa, wah, ya Allah tipis banget, gemeter mas bro asli, wah, ger, lanjut, oke, lanjut lagi mas bro.
Oke mas bro, waktunya udah sore mas bro, udah nggak ada respon. Cuma poin dapat 2 tadi, yang balas 1 sama gabus 1 mas bro. Tapi udah alhamdulillah lah. Nah tadi hujan mas bro. Pertama di sini nggak ada respon, terus kita cari gabus, dapat 1, terus malah hujan mas bro. Kocolan sih, bukan gabus, kocolan. Terus saya balik lagi mau arah pulang, mampir ke sini, dapat 1 lagi mas bro, apalah. Kurangnya lumayan lah. Oke mas bro ya, semoga terhibur, dukung terus channel ini. Oke, salam strike dari Lampung, mantap.